Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Toplantı çok verimli geçti. Yatırımlarımız karşılığını bulacak. Bu kadar büyük bir yatırım için yönetim kurulu kararı almak gerekmiyor muydu abi? Önce ben bir fizibiliteyi bitireyim, ondan sonra. Nusret Bey, Ar-Ge çalışmalarına hemen başlayın. Bu yeni projenin bütçe çalışmalarını en kısa zamanda sizden rapor halinde istiyorum. Tabii Faruk Bey. Bence bu kadar yorulmadan önce... Bu kadar arkadaşlar, tamam. Teşekkür ederim. Bir daha toplantılarda bana muhalif olma. Neden? Benim kendi fikirlerim olamaz mı? Senin söylediklerini yapmak için mi oturuyorum ben burada abi? Ben şirketin büyümesi için uğraşıyorum Fikret. Bunun neresi yanlış? Mesele büyüme falan değil abi. Bize hiçbir şey sormadan, hiçbir fikrimizi almadan yapman her şeyi. Ben otobüslerdeki ikramları değiştirmeden önce bile sana soruyorum. Sen milyon dolarlık yatırıma tek başa tamam diyorsun. Bu nasıl ortaklık ya, ben anlamıyorum gerçekten. Fikret, ben bizim için uğraşıyorum. Şirket büyüsün diye uğraşıyorum. Yurt dışında saygın bir marka olalım diye uğraşıyorum. Bunun neresi yanlış? Burada senin bana yardım etmen gerekmiyor mu? Sen yardım falan istemiyorsun. Sen kendini kukla istiyorsun. Tıpkı annem gibi. Herkesin ipi senin elinde olsun. Fikret! Ya ölümü köpek gibi otogara attın. Sorumluluk senin diyorsun. Bir şey yapmak istediğine izin vermiyorsun. Dedem bu şirketi tırnaklarıyla kurdu. Babam yıllarını verdi Fikret. Hata yapma lüksümüz yok. Senin bu ciddi kararları alabilmen için daha çok pişmen gerek. Senin olduğuna kim karar verdi? İlk evlatsın diye kendini her şeyin sahibi sanma abi. Ben de Bora'nım. Bunu sakın aklından çıkarma. Haddini aşıyorsun. Efendim anne. Oğlum, biz eve geldik ama karın bizden ayrıldı. Haberin olsun dedim. Sen de Luna Park gibisin. Işıkları söndüğünde yaşamıyormuş. Ağladığında bütün renkleri soluyor. Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Aklım çıktı seni aramaktan. Teyzen olmasaydı kafayı yiyordum. Teyzem. Hani bir şey olduğunda sen beni arayacaktın. Acil tuşuna basacaktın. He? İyi ki geldim. Bak bu düğün işi falan kötü fikirdi. Tamam artık düğün falan yok. Bitti. Olmaz ya. Bir sürü organizasyon yapıldı. Ne bileyim annen o kadar uğraştı. Bak benim için önemli olan sensin. Tamam mı? Başka hiçbir şey umurumda değil. Kim ne demiş, ne yapmış? Eğer istiyorsan bu son şansın. Daha bunun kınası var, geleni var, gideni var, takısı var. Abo! Sadece düğün alsam olmaz mı? Takımı bozamıyoruz, kusura bakma. Ya hepsi ya hiçbiri. Annem bana gelinlik aldı. Ha bak işte Esma Sultan'ın burada hakkını yeme. İnce bir zevki vardır.
Aramızda kalsın. Benim takım elbiselerim roz şeşer ha. Giymediğim zaman da çok bozulur. Hadi. Bu kadar somurtmak yeter. Kalk. Nereye? Gel. Susamış suların akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi, vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken fırtınalarda gönlümce bir ıssız ada bulmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Güneşin gölgede kalışı gibi, uykunun düşlere dalışı gibi, kalbimin nabızda atışı gibi, bir yolun bir yere varışı gibi, vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken fırtınalarda gönlümce bir ıssız ada bulmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Neden sustun? Şarkı bitti. Hadi hazırlan da aşağı in. Çok acıktım. Tamam, git sen, geliyorum hemen.